See, my people, e get wetin I wan tell us. You wey dey watch me here, in case you don get as person, you and person take plan something. Maybe you get wetin una agree say una wan do, or you don get where una agree say una wan go together, or wetin una wan run together. Maybe the person come disappoint you, or e come late, or somehow the person disappoint. Make you never blame am until you see am first. And if you see am, no fight am, allow am explain. Because if e be say e get wetin keep am wey e be say na better reason, wey be say if e talk am sef, you too fit dey pity am o. You understand? So always dey calm down, dey know why person dey absent in anywhere wey you invite am, or where you and am wan go, e no meet up, or una dey agree on something, e no meet up, e disappoint. Always dey calm down first. Make you see the person first. E go explain to you first. Na from im explanation now, you as a wisdom man or wisdom woman, you go take know whether the person dey jones or e no dey jones. You understand? Make we no make mistake. You know why I talk this thing? Because many people don make mistake. This big mistake, you go just dey blame person, at the same time maybe e go cause another thing sef. Meanwhile, you no know why the person no turn up. E get wetin dem talk for my language say dem no dey barb person head for where e no dey house. You understand? Always wait make person come back, make you see the person eye first. At least give am the chance to explain his or herself. You no be mumu. If he explain to you, if he dey lie, you go know. Your instinct go tell you. If you see who dey lie, well, talk wey lie dey, e no dey hard to know. You go know. So now I say make I tell us, my people, eh? I love una.